Selâm aleyküm! Popadiya programması kene siz ile. Büyük quvanç ile sizni selâmlaymız ve merabalar aytamız. Bugün siznen beraberlikte men, Medine Kömürci olacam. Ve menim yanımda menim talebelerim Buriza ve Meryem olacaqlar. Qani beraberlikte ne aytmaq kerekmiz? Selâm aleyküm! Hoş keldiñiz! Soñ nasıl tüşünesiñiz, bugün nasıl arifni ögrenecemiz? Ş. Ş arifi. Ya siz onı yazmağa bilesiñizmi? E. Keliñiz, olmasa yazıp baqayıq ve öz bilgileriñizni kösterersiñiz maña. Men öz tahtamda yazam, siz ise öz tahtalarıñızda. Bu yazma şekilde Ş arifi mına böyle yazıla. Kiçkenesi ise mına böyle. Qana, yazıñız. Ya sen basma şekilde Ş arifi nasıl yazılğanını bilesiñmi? E. Qana, yaz, soñra maña kösterersiñ. Endi aşağı tüşür ve aylandır. Qana, qana, basma şeklinde yazçı maña. Qana, güzel oldı, maşallah saña. Demek, birinci sınıfqa azırsıñ. Buyur tahtağa. Qana, basma şekilde bizim dostlarımızğa köster. Qana, böyle, eki sızıq, üç ve ortada sızıq yapamız. Güzel, maşallah saña, Riza. Biz ise devam etemiz. Yazmağa endi ögrendik, endi baqıñ, menim resimlerim bar. Nasıl tüşünesiñiz, bu nedir? Santraç. Santraçmı ya da şaşki? Şaşki, aslında bu şahmatı. Amma şaşki ve şahmatı ana tilimizde santraç dep aytalar. Aqılıñızda qalsın, bu ise şahmat oyunı. Meryem, sen oynamağa bilesiñmi? E. Yahşı oynaysıñ, e? E. Ya sen, Riza, bilesiñ? Yoq. Olmasa biz Meryemnen beraber saña, seni mıtlaqa ögreterik bu oyunğa. Bu ise nedir? Şeker. Kim bile? Şeker. Nasıl sesnen başlana? Ş. Ş. Mende şeker aqqında şiir bar. Şeker, qana, buyur, güzel. Şekerni biri tiydimi, Şevket bu yerden keçtimi, Şekerlik pek tez boşay, Şekerlerni kim aşay? Ya kim aşay eken şekerligini? Şevket. Şekerlikte şekerni Şevket aşay. Maşallah, güzel. Devam etemiz. Yazmağa ögrendik, resimlerni baqtıq. Endi Meryem bizge şiirçik aytacaq. Azırladıñmı bizge şiirçik, Meryem? Qana, nasıl olacaq? Ayvanlar içine eñ bügün. Eñ büyügi aytçı, ne? Aytçı, ne? Neler ayta Feride, ne bere sual? Fevzi ayta, o, deve. Deve, ayvanat bağçasında eñ büyük ayvan, deve olğan. Güzel, güzel şiir, maşşallah saña, ögrengeniñ içün çoq sağ ol. Qani, baqıñız, mında laqırdı etken vaqıtta musafirler keldi. Bu kim eken aceba? Madagaskar multfilminde. Madagaskar. Şkiper. Şkiper. Nasıl sesnen başlana? Ş. Ş. Güzel, devam etemiz. Şerhan. Şerhan. Nasıl multfilmde onı kördiñiz? Maugli. Ya ne içün tamam men Şerhan, Şerhannı bugün seçtim? Çünki onıñ adı Ş sesinen başlana. Güzel. Bu ise? Şapaklâk. Şapaklâk. Güzel. Yaramaz. Ya ne içün o yaramaz? O eşini qırsızlay. Ah, yaramaz. Ya soñ qaytaramı? E, eşini. Ya bu, ya bu yanında kim? Krısa. Sıçan. Sıçavul, e? Sıçavul. Güzel. Baqıñız, bizler resimler baqtıq, yazmağa ögrendik. Endi sizge daa bir malümat aytmağa isteyim. Latin elifbesinde Men bilem. Ş arifi Kene sen yazacağıñmı? Qana, buyur, soñ hatañnı tüzeterim, hata olsa da. Buyur. Qana, eger de mına Riza yazğan arifni bir de bir mecmua ya da gazetalarda körseñiz, bu latin elifbesinde Ş arifi dep sayıla. Men S arifi mına bu tarafqa yazdım. A, doğru yazmadı Riza. Qana, bu hata. Mına böyle olmaq kerek. Mına böyle. Bu nasıl arif? S. Ş. Ş arifi. Güzel. Endi ise biraz raatlanayıq, taqat, quvet alayıq ve kelecek dersimizge barıp azırlanayıq. Nasıl tüşünesiñiz? Barıp azırlanayıq? E. Ebet, güzel. Keliñiz, bizim seyircilerimiznen sağlıqlaşayıq ve kelecek programmalarğa qadar körüşkence dep aytayıq.